Star can't, car can't. Watch out. Gosh. Fish come outta water pon land. Fish come outta water pon land. And a drive car. A first mi a see this. Di car seh service require. Wah yuh mean by dat? Call something deh. Like it seh service require. Wah yuh mean by it seh service required? Mi need fi carry it to di garage or something? It seh service required. Yuh too bloodclaat nuff, man. Watch out. Chat nuh like da shoes, ah. Chat nuh like da shoes, ah. I nuh like it. Money. One a my shoes are designer, yuh know. I figure it out, seh mi fi buy. A him seh mi fi buy, chat. Tough, man, it tough, it tough. It give a rich look, yuh know. And 5,000 fi it. Cheap, cheap. I think we need fi call di wrecker. Hold on. It a seh service required. Mi nuh know wah happen. Soon come back. I soon come back. Come suck mi. Come up. Yuh can't suck. Poison Gripper, yuh can't suck. A two man yuh send from Panama. Yuh ship two man come a Panama. Mek mi restart and come back. Move and go, yuh stay bad nuh bloodclaat inna Jamaica, Candy. Di bloodclaat. A two man yuh ship go a Panama and nothing bout yuh. A two man yuh ship, nothing bout yuh stinky dinky. Pussy batty, leaky batty. Yuh eat out di whole a Tycoon batty hole so till him ketch bed sore, John Crow. A mi car a mad yuh. A mi car a mad yuh. Yuh bloodclaat, yuh cuss Mamacita, yuh money run dry now. I just bought this car and there's a lot more money where this car money comes from. So how much fi car? Can't tell yuh dat. No, something wrong with it fi true, Jaden. Yuh put in a neutral. Put in a neutral? Yeah, put in a neutral. Hold on then. Look pon it fi mi. It a seh service required. When mi try start it fi move it. Yuh know di pon it, just check it fi mi. Yuh car wah? Rassclaat, a so far Jabas a ship car from? Bloodclaat. Bwoy, Jabas, yuh nuh easy, yuh know. A Jabas a buy from. What kind of gas is a full tank of gas? I need 2.7. Two man yuh ship. So yuh nuh fi bother talk, a two man yuh ship. Mi seh yuh broke inna Panama. Yuh just a try a bloodclaat ting, hungry belly dog. Yuh broke inna Panama. First mi see a gyal eat out a bwoy batty hole and gi him bed sore. Yuh eat out Tycoon batty hole and gi him bed sore. And him run weh like a thief in di night, nuh bloodclaat. A two man yuh send from Panama. Two man yuh ship go a Panama like when China ship goods come down. Suck cocky likkle gyal. Remember, a shit unu eat. Mi nuh nyam shit. Shift weh mi panty and stab out mi hole. A shit unu eat. Remember good, a shit unu eat. All dis a gyal bwoy ya weh yuh send come up. All dem ya big dutty woman ya. All dem ya Lady Gaga ya. All dem ya insipid dutty batty bloodclaat gyal ya weh unu send. Unu ship man come a foreign like when China ship goods come down. And unu can chat to people, a rent yuh a pay. Yuh never buy a land. All land yuh hold a yuh bad bottom. If yuh ever see di title, if yuh ever see di papers and di mortgage, yuh nuh dead, yuh a go dead. Mi deh pon live whole day and wi nuh look a $40 wi nuh mek. And TikTok seh tek $6. Wid di bloodclaat yuh a talk. Dirty batty man. Yuh inna dat braid deh nearly 2 months and a go. Nuh wash yuh hair. Right? My name is Stinky dinky, nuh wash yuh hair. Yuh deh inna dat hair deh 2 months now. Go and wash yuh hair. Yuh know sometimes mi a shit. Yuh know sometimes mi inna di bathroom a shit, and mi haffi flush all di toilet three, four time. How yuh eat shit? Sometimes mi poop and mi a run from myself. Don't lock it off, make it stay. Now some dutty shit out, stinking dutty batty man. A pure man unu ship. A pure man unu send fah. Like when China ship a goods come down. I wonder if yuh can video mi. And di thing, all car a drive past unu. Three Nine, see yuh host a Candidate live. Yuh nah go over my live again. Yo, stinking dutty shit house drunk. I hate yuh like poison. Jaden, a weh yuh bring dat pussy batty bloodclaat gyal yah come yah so fah? Why I waan use a mop and sop up yuh bloodclaat batty hole. I waan use a mop and sop up yuh batty hole. Weh yuh bring dis a suck good gyal yah come yah so fah? Gyal. A dat suck cocky likkle bwoy deh. Yeah, yeah, yeah. A dat suck good big woman deh. No. I mean she a sure. I mean she a sure dat. I mean she a sure dat. Are you not sure? She can't show mi dat. I mean she a sure dat. I know mi she a sure. I seh she a sure. She haffi show a gyal weh never have one before. Yeah, because remember yuh did run mi down inna Honda. Half a tree. While yuh a show something, mi love, mi ice up offa di bloodclaat road. Yuh just waan fi be somebody. Yuh just waan be seen. No care weh yuh do pon TikTok. I never see a scream record wid yuh. No day, no time. No day, no time. Mi never see a scream record wid yuh. No day, no time. Wi nuh waan see dat. A dat yuh come a show wi, Jaden. A wi think a too much yuh a play. Wi nuh waan see dat, old fart. Nuh waan see dat. What sound so? I can't sound so. Lord God, Jabass. Lord God, Jabass. A so far yuh company reach? Alright, chop. No, man, I chop. So, hello, sir, that's holding the phone. Why did you turn fish? Yuh know weh mi turn. How it hurt yuh? Oh, God, it sound like it's been a long time. Ask half yuh friend weh a pretend wid inna contact why dem under, him a undercover fish. Which one? Who dat? Tell mi from now, yuh know. Nuh worry yuhself. It's mi fi know and yuh to find out. Mi nuh waan find out, yuh know, but mek mi know so mi can cut off who fi get cut off. Tell mi. Thanks for watching, guys. Leave your thoughts and comments below.